እሺ እንደምን አመሻችሁ ዛሬ ሁላችሁም ይሄንን ልትከታተሉ ከኛ ጋር የመጣችሁ በዛሬው ቀን እንግዲህ የምንነጋገርባቸው ነጥቦች አሉ አብረን ዛሬ የምንነጋገረው ስለ ሜንታል ሄልት ይሆናል ግን ከዛ በፊት ደግሞ ከECLA እንኳን አደረሳችሁ ለአዲሱ ዓመት እንደዚሁም ደግሞ ላሳለፋችሁት በዓላት ሁሉ እንኳን አደረሳችሁ እንላለን እንደገና ደግሞ ይሄው በECLA ሐሙስ ሁሉ ጊዜ እንደምናደርገው አዲሱን ዓመት ዛሬ ጀምረናል እና የዚህ ዓመት ደግሞ ከሁሉም ነገር የተሻለ ካለፈውም የተሻለ የደግደጉን የምንሰማበት ጥሩ ዜናዎችን የምንሰማበት ዓመት እንዲሆንልን ነው ለሁላችንም የምንመኘው ከዚህ ደግሞ በተጨማሪ አሁን ባለንበት ጊዜ በእኛም ማህበረሰብ ውስጥ ሆነ በሌላው በውጪ ማህበረሰብ ውስጥ ብዙ ህይወታቸው በኮቪድ ምክንያት ያለፈ ህይወታቸው ብዙ ያልተስተካከለ አመቱ ከባድ የሆነባቸው ብዙ ወገኖቻችን ስላሉ ለነሱ መጽናናትን መበረታታትን ከECLA እንገልጻለን በሌላው ደግሞ እንግዲህ አዲሱን ዓመት በትልቅ ስራ የአስመራጭ ኮሚቴ ወይም ደግሞ ኖሚኔሽን ኤንድ ኤሌክሽን ኮሚቴ ከኛ ጋር ሆነው አብረው ሊሰሩ ተዘጋጅተው ባለፈው በፎሎ አፕ ጀነራል አሰምብሊው ላይ በፈቃደኝነትም በጥቆማ ኮሚቴው ተቋቁሞ የአዲስ ክፍት ለሆኑ ቦታዎች በቦርድ ውስጥ አዲስ ምርጫ ለማካሄድ እየተዘጋጁ ነው በፌስቡካችንም ላይ በኢሜይልም ላይ ተልኳል ያንን አይታችሁ ተከታትላችሁ የሚፈልጉትን ነገር ሁሉ ከነሱ ጋር ሆናችሁ እንድትተባበሯቸው እንጠይቃለን እንግዲህ የመጨረሻው ቀን ለመጠቆምም ሆነ ኖሚኔት ለማድረግ የመጨረሻው ቀን የሚሆነው February 7th 2021 ነው እና ከዛ በፊት ሁላችሁም ራሳችሁንም ለማገልገል ትችሉ ከሆነ ደግሞ ሌላም ሰው ለECLA ይጠቅማል ያገለግለናል ብላችሁ የምታምኑበትን እህት ወንድም ጠቁማችሁ ለዛ ቀን እንድትዘጋጁ ባካችሁን ጠይቃለን በፌስቡካችንም ላይ በሁሉም በሶሻል ሚዲያውም ላይ በበለጠ ያሳወቅናችሁ እንሄዳለን ማለት ነው እንግዲህ ዛሬ የምንነጋገርበት ትንሽ ከበድ ያለ እንትን ነው አርዕስት ነው የመረጥነው እንደምታውቁት ስለ አእምሮ መቃወስ ስለ ሜንታል ሄልት ነገር ነው ለሁላችንም አዲስ ነገር አይደለም COVID-19 በእውነቱ ይሄንን ጊዜ even though because of COVID-19 mental health cases are rising mental health has been there since the beginning ለማለት ይቻላል እና አሁን ግን በዚህ በሰለጠነው ዓለም ይያለን with people who are educated and for people who can share their knowledge on how to prevent it or how to deal with it and how to reach for help we shouldn't ignore it especially in our community we should strive to talk about those kind of things ስለዚህ ነገሮች በክፍት በማህበረሰባችን ውስጥ መነጋገር አለብን ለኛም ይጠቅማል ለቤተሰቦቻችንም ይጠቅማል ለማናቆም ሰው ስለሚጠቅም ይሄ የዛሬው ወንድምና እህቶቻችን መተው ለኛ ሊያካፍሉ የተዘጋጀው ነገር ለሁላችንም ትምህርት የሚሆነውና ባካችሁ ይሄም ለሰው በማሰማት እናንተም ተምረን ደግሞ እኛ ሁላችንም ተምረን ደግሞ ራሳችንን ዝግጁ የምናረግበት ከዚህ ጤና ላለመታወክ ዝግጁ የምናረግበትን መንገድ ዛሬ አስረዱናል so ፕሮግራማችን በእንግሊዘኛና በአማርኛ ነው የሚሆነው we do have our brother here from Los Angeles area Alpha G Timbo he is an MA and also master of social work and he's a licensed clinical social worker and a clinical director ሰናይት አድማሱ እህታችን በሎስ አንጀለስ አካባቢ ያለችው እሷም master of social work and clinician ነች በዛ ላይ ደግሞ she is the executive director of African Coalition
ሌላ ደግሞ የመጀመሪያው ጊዜ አይደለም ትዝብት አለማየሁ ከኛ ጋር አለች እሷም ማስተር ኦፍ ሶሻል ወርክ እና ክሊኒሽያን ነች እንግዲህ ዛሬ our brother Alpha and our sisters are here really to share their knowledge of what's going on with mental health especially during COVID-19 but also regularly in our daily life. What does mental health look like? How to prevent it? How to deal with it? And so on. So before I begin, I will take this opportunity and give the voice to our sister Sanait, so she can tell us a little bit the African Coalition that is in Los Angeles, and then we'll go straight to the questions afterwards. Sanait lanchi toallahu madrakun. እሺ አመሰግናለሁ ዮናስ ለዚህ አጋጣሚ ሁሉን ሰጣችሁን ወደዚህ ስለመጣን ኮርስ በኢትዮጵያዊነት እኛም ቤታችን ነው ደስ ብሎናል ከማንም በላይ ደግሞ ላስታውስና ላመሰግን መወደው በአገራችን ይባላል ማፍረስ ቀላል ቢሆን መገንባት ከባድ ነው የሚባል ነገር አለ እና የሰራችሁት ስራ በጣም ከባድ ስራ እንደሆነ ይገባኛል ያን ሁሉ አልፋችሁ በዚህ ደርሰን ዛሬ ቤት ሰርተን ለማለት ነው ለኮሚኒቲያችን ለመነጋገር በመብቃታችን እግዚአብሔር የተመሰገነ እናንተም ደግሞ ትመሰገናላችሁ አክብሮቴን ልገልጽላችሁ እወዳለሁ ዛሬ ከስራ ባልደረቦቼ ጋር ሆኜ መጥቻለሁ ዛሬ እንዳልከው በዚህ የማህበረሰባዊ የሆነ አንዳንድ ነገሮች ወቅታዊ የሆነ ንግግሮችን ለመነጋገር ነው የመጣነው ከዛ በፊት ኬት መስሪያ ቤት ነው ኬት ድርጅት ነው የመጣነው የሚለውን በትንሹ ላስረዳ እኛ እንግዲህ የድርጅታችን ስም የአፍሪካ ማህበረሰቦች ጤና ጥበቃ ጥምረት ይባላል በአማርኛ በእንግሊዝኛ African Communities Public Health Coalition ይሄ ጥምረት የተመሰረተው በእኛም በኢትዮጵያኖችም ሆነ በሌላ አፍሪካውያን ታችና ወንድሞቻችን ያለውን ህብረተሰባዊ እና የጤና ነክ ጉዳዮችን ለማስረዳት ለመማር እንዲሁም ደግሞ አንዳንድ ሰርቪስ ለማቅረብ ተብሎ የተመሰረተ ነው 2011 በዌስተርን ካሌንደር በዛ ጊዜ ነው የተመሰረተው መስራቾቹም በእውነተኛው ኢትዮጵያኖች ወንድሞችና እህቶች ነን ነገሩን የጀመርነው በአሁኑ ሰዓት ግን ምዕራባዊ የአፍሪካን ማህበረሰብ አጋሮች አሉን እንደምታዩ አሁን ከስራ ባልደረባዎች ጋር የመጣው አንዱ አልፋ ጂትንቦ እንዳስተዋወቀው እሱ አሁን from Sierra Leone ነው እና ይሄ ድርጅት ምን እየሰራ ነው አሁን ይሄ ድርጅት እንግዲህ ከተነሳበት ጀምሮ በጣም እድገት ያሳያል ማለትም በዋነኛነት የአእምሮ በሽታን ወይ ልቦና ጉዳይን በሚመለከት እናስተምራለን ከማስተምርም አልፎ ደግሞ አሁን ቀጥታ ስራዎች ማለት መረዳዳትን ጀምረናል ብዙ የማህበረሰቦቻችን አባሎች ይመጣሉ እርዳታ በመንችለው እናደርጋለን ይሄም ማለት እንደማንኛውም ሌላ ተቋም የአእምሮ በሽታ ወይም ደግሞ የነሰነን ሆነ በሚመለከት እርዳታ ለማግኘት እንደሚሄዱ ሁሉ ወደኛ እየመጡ ሙሉ የሆነ ሰርቪስ እንሰጣለን ይሄም ደግሞ በካውንቲ የስነልቦና አስተዳደር ጋር አብረን እንሰራለን እና እኛም ደግሞ በስራችን በዚህ ነው አብዛኞቻችን ልምድ ያለን በዛ በሚመለከት ይሄን እናበረክታለን ሌላው ብዙ ነገር አለ አንደኛው ደግሞ ይሄንን ወደዚህ ወደ አእምሮ ችግር የሚያደርስን ነገሮች እያስተዋልንና እያስተማርን በዚህ በሚመለከት አንደኛው ሆኖ ያገኘነው በሀገራችንም ሆነ በሌሎች አፍሪካ ማህበረሰቦች የኢሚግሬሽን ጉዳይ ነው ሁላችንም ችግር አለብን በተለያየ አጋጣሚ ነው የመጣነው እዚህ መተን ደግሞ ወደዚህ ወደ ትልቁ ባህል ለመግባት እርዳታ ስለሚያስፈልግ እሱንም ደግሞ Department of Justice ተዋይተን recognized ሆነን የኢሚግሬሽን ሰርቪስ ፕሮቫይደር መሆን በተናል እና ጠበቃዎች አሉን ብዙ ማህበረሰባዊ ወንድሞቻችንና ቤተሰቦቻችን ረድተናል በሱም በኩል አሁን ደግሞ የተለያዩ ፕሮግራም አለ ለዚህ ነው ዛሬ መጣነው ያው ዮናስ እንዳልከው አሁን በትልቅ
እንትን ላይ ነው ያለ ነው ማለት ኮቪድ አለ ሶሻል አንረስት ነበር ባለፈው ሀገራችን የምንሰማው ይሄ ሁሉ ጭንቀት ሆኖ ትልቁና ወሳኝ የአእምሮ ደህንነት የሚጠብቅ ስለሆነ እንዴት ነው ይሄን ነገር አብረን መረዳዳት የምንችለው ምንድነው ያለን ነገር ማስረዳትስ መካፈልስ የምንችለው በማለት ነው ይሄንን ዝግጅት ከናንተ ጋር ተባብረን ለመምጣት የበቃ ነውና እሱን መለስበታለሁ ወደ ኋላ ግን ለማንኛውም ነው ያለን ድርጅት ያደገም ነው ወደፊትም ተስፋችን አብረን ማደግ ነው እኔ በበኩሌ እንደ ኢትዮጵያዊነት ይሄ ሰፈሬ ይሄም ምንድነው ኮሚኒቲ ማለት ሰፈሬ እንዴት ነው ቋንቋ አማርኛ ነው መበላው እንጀራ ነው መሄደው ቤተክርስቲያን ነው ወንድሞቼ እስላሞችም ክርስቲያኖችም ኢትዮጵያዊነትን ስንተርክ እዚህ ያሉትን ወገን መርዳት አለብን ከዚህ ነው የምንጀምረውና በኢትዮጵያዊነቴ ግዴታ አለብኝ እንደዚህ መርዳት ብያስባለሁ ከሌሎችም ወንድሞቼና እህቶቼ ጋር ሆኜ እንደ ድርጅት ደግሞ ከሌላ ከውጭ ተቋማት የምናገኘውን እርዳታም ሆነ ዕውቀት አምጥተን እንደማንኛውም አፍሪካ አገሮች ኢትዮጵያ አንዷ በመሆኗ ይሄን አምጥተን ለመካፈል በተናል ወደፊት እንቀጥላለን እንግዲህ የሚቀጥለውን ደግሞ ወደ ሌሎቹ ለቃለሁ ታንክ ዩ ዮናስ She Sanait, well said. You know, the main thing is, I remember when we started ECLA African Coalition was really with us, hand to hand. So we can learn a lot from each other as organization, as a non-profit, as providing service to the public. We can learn from each other and grow together. So we're not a competition, but actually we can merge together and then benefit our community in so many ways. And the fact that your organization has all this, you know, you kind of walk the first steps and then we're there and then for you to be open and welcome us into your steps so we can learn from you, that's what it shows. So our unity will get stronger and then we'll achieve a lot together. So the first question that I have with that said, and thank you Sanait for that introduction, is I'll go to Alpha. Alpha, this COVID, you know, mental health starts at home and we are affected in different ways. And here at ECLA, we really want to talk about the youth, how it affects them, how they are dealing with it. And mostly it's a taboo. We really do not address it as much as we have to. And it can be also in other communities. So in your thought, mental health, if you can describe to us the effect of mental health in relation to the youth suicide. Thank you very much, brother. I appreciate it. Thank you all for coming. And as you said earlier, this is an opportunity for us to get together in the community, to learn from each other so that we can be able to make our community a little better in adjusting in this country that we are living in now. For those of us that are born in Africa, when we talk about mental health, it's completely a taboo. Not alone teenagers or kids taking the active step of killing themselves. That's a very important topic. The reason why I said it's important, according to statistics that I have seen in the past, teen suicide is the second largest form of death for children between the ages of 15 and 27. After accident, teenage suicide or teen suicide is the second largest. So that's really amazing. That's a really amazing statistics. So the fact that we ask ourselves really, why is it that kids or teenagers are really killing themselves? Because really when we say the definition of what suicide is really the active step somebody takes to end their lives. And it's an intentional act. It's not like somebody got into an accident or the kid has some kind of a disease or maybe a kind of illness, but somebody really thinking, you know what, I don't want to live anymore, I want to die. Let's think about it a little bit. That's very, very profound. And for those of us that have kids that we either brought here or some of them are born here, but most of the parents are from Africa,
you start asking yourself, why is this happening? Why is this happening? So what I want to talk about really, I want to talk about a few factors of to why this is happening. That does not mean I know it all. Anybody can jump in. Tonight, Tease, and even the listeners, you can jump in. But think about it. We come from Africa, from a culture wherein we don't even talk about suicide. Okay, that does not mean it doesn't happen in Africa, but we don't talk about it that much, let alone mental health. So we come here with a lot of expectations in our head, and these expectations we have in our head, we pass it over to our kids. Okay? I'm educated in Ethiopia. I have a PhD in Ethiopia. I brought a child here who's maybe 5, 6, 7 years old, and that child started mingling with other kids in America. We are going out in the community, but really I want my child to become a doctor or maybe a physician or maybe a lawyer or engineer or whatever. So the point is, how are you able to bridge that gap between your expectation and what the kid is able to do in this community without putting too much pressure on the kid or in the family that leads to what we call depression? Okay, so one of the things that we have to think about is acculturation, meaning that we come in here with different expectations from our kids, and at the same time, we wanted to do something to make sure that, guess what, my family name or my this name or whatever is going on, but you forgot exactly the fact that this teenager is a human being trying to adjust in this community that we live in. And when you put too much pressure, the risk of that kid becoming depressed or having some issues at home, at school, or in the community becomes a little bit more, and those kind of things might probably lead to suicide. So we parents have to really watch that, okay? The other thing that we don't talk about in Africa a whole lot, based on my own, at least where I came from, we don't usually talk about sexual orientation. Sexual orientation meaning, now we come to a country wherein a man can become a woman, or a woman can become a man. I mean, it's like, it's normal. It's normal here in America. So I'm thinking, I mean, we bring our kids here, they are exposed to all these things, or besides the fact that the literature is there that says that you are not born to be, you are born either as gay or straight. That's what the literature said. But we, in our religious beliefs, in where we came from, we don't believe that. So the fact of the matter is, the kids are exposed to these things. Maybe they are gay. Sometimes they are not. Sometimes they are bisexual. So it becomes a problem coming to dad or coming to mom at home and say, you know what, mom, I'm a guy, but I like men. What are you going to say as a father or mother? So that again creates some kind of a wall or tension between the parents and the child. So in that sense, what are you going to do to make sure that while that child is feeling that way or has those tendencies or is probably gay, how are you going to be able to make that child comfortable without pushing him or her to the extent of wanting to kill themselves? Something just to think about. Okay? So the other thing too, as I'm saying earlier, there are things that the kids are exposed to in this community. There's a lot of things happening here that do not happen in Africa. Okay? There are community expectations. Okay? There are cultural expectations. Okay? That we really put on our kids. We forgot the fact that they are what? They are an individual living in this community, okay, or living in this family with certain needs that needs to be met independently outside of each and everybody what they think in the society. Okay, so those are the cultural things that I can think about for us coming from Africa and the kids that we are born here who are trying to fit in this society, but at the same time we have our own expectations that's going to cause depression in kids that's going to usually lead to what we call suicide. Okay, so after saying that, I want to go ahead and examine some of the factors that we usually think about when it comes to suicide. What are the things that contribute to that?
outside of what I just talked about. Okay? In most African homes, we don't, even a kid is misbehaving, the kid is doing some things, maybe that are outside of the norm, what we do, we don't usually connect that with mental health issues. We don't, because that's not how we are raised back home. When the kid starts misbehaving, we don't say, this kid has a bad character, or maybe, I mean, what's wrong with you, man? Something like that. So we as Africans, or we as in our community, has to actively start thinking about what? There might be an underlying issue that has to do with mental health, or some kind of depression, or some kind of anxiety, or somebody died before that this kid is very close to. It might be a family member, it might be a grandmother. Those are the times you're going to have to start bringing the community together, maybe the African coalition, bring them over for us, myself, Sanait, and teens to maybe get to the bottom of it, to find out what's really is going on with this kid. Because we do believe that no child is born bad. No, we don't believe that way. Okay? Nobody came to this world want to be bad or want to do bad things. Something happens along the way that leads to children to be one way, and also the pressures in society, in the environment, are so much on them that, you know what, they say, you know what, they're gonna start feeling completely hopeless and helpless. And when somebody loses hope, they lose hope and become helpless, what do you think they're gonna do? There is no hope. Because we all live because we have hope that, you know, things are going to change. That's what keeps us living. That's what keeps us going from day to day. You know what, tomorrow is going to be better. But when somebody, some of the teenagers, some of the kids we have, even our own kids, they get up in the morning, they are just feeling so hopeless, like nothing to live for. But you're not going to know that if the communication between you and your child is not good. The child is hesitant to come to you to say, you know what, dad, you know what, mom, or this, hey, auntie, this is what I'm feeling right now. But at the same time, in our community, I don't want us to depend on the kids to be able to tell us everything that we need to know. It is our responsibility as parents, as community members, like the African Coalition, to make sure this information is passed over to the parents so that we can be able to ask the kids what we can do to support them to thrive effectively in this society that we live in. So communication is very key, okay? And also, mental health, when we use the word mental health, people want to think like it's something that is very foreign. I mean, we all have some kind of mental health, one way or the other. It depends on how the degree why you have mental health. But mental health, we all have them. So don't think you don't have mental health, because there are sometimes you are sad, sometimes you are okay, sometimes you're happy, sometimes you're not happy. I mean, those are the mood swings. But you cannot be sad all the time. When you become sad all the time and we don't do nothing about it, those are the factors, one of the risk factors that leads to teen suicide. So how are we able to help the teen? It goes back to family communication. It's very, very important we communicate, okay? And also look at the history in your family. What does the history look like? Was there somebody in the past in this family that has committed suicide? I don't know. The grandma who was very close to this kid passed away maybe a year ago or 2 years ago, and he started seeing him changing the way he's dressing. He's no longer eating dinner on the table with all the family members. He's no longer going to the park to play with his friends or with his sisters and brothers. He started isolating himself, staying in the room the whole day. Okay, and you ask him, what is going on? I'm fine, but he doesn't want to tell you more. But at the same time, you see him becoming more withdrawn. He's not eating like he used to eat, okay? Because one of the signs of depression in some people, either they overeat or they don't eat, okay? You started seeing them losing a lot of weight, you know? They become like what we call
irritable. This kid used to be very nice, but now anything mom said, he wants to fight. Okay? His grades are not good in school, you know? He's not paying attention to details, okay? So all of those things are very, very important to understand that there is something you need to reach out to your kid to make sure everything is going to be fine down the line. Okay. Thank you very much, Alpha. I mean, you covered a lot in this, and from our culture to actually the factors and the sign that we can see on our youth, so that we can address it effectively. And the fact that you gave us that general picture of how culture has really an effect as immigrants, as we come here and have children, how it really affects the way we see, the way we were raised, and then also the way we are raising them here. And we will do our best to send this message out so that people can understand that the key thing between parents and the children is to communicate, to notice those small signs, not to always think that, you know, in our language, it's called gurumsinna. It's just him not wanting to talk, and then just giving him or giving her that space, and that space will create that vacuum where kids go into depression. And I'll come back with some questions to you, but let me go to Sanait. I mean, ልጆች ቤተሰብ ውስጥ ያሉ አንድ አባል ናቸው። ደግሞ ወላጆች አሉ። ልጅ ምንም ሳይሆን ወላጆችም ዲፕሬሽን ውስጥ ገብተው የሜንታል ሄልት ኢሹ ውስጥ ሊገቡ ይችላሉ። በአጠቃላይ አሁን እንደው በኮቪድ-19 ያለንበትም ጊዜ ሆነ ሜንታል ሄልት እንዴት ነው ቤተሰብን ሊረብሽና ያ ቤተሰብ ባንድ ግሩ ቆሞ ጥሩ ማህበረሰብ ሊፈጥር የማይችልበትን ነገሮች ብትነግሪኝ ባክሽ። እንግዲህ እኔ ባህላዊ አንፃር ነው የምናገረው። ይሄ ነገር በጣም የሰፋ ነው። ይሄን ነገር ለመወያየት አልፋም ገለጸልን ጋርም ይገናኛል። ግን በአጠቃላይ አሁን የአእምሮ በሽታ ያለው ሰው አንድ ሰው ቤታችን ውስጥ ከተገኘ ከባድ ነው። ማለትም አንደኛ የትልቁና የመጀመሪያው ማለት አሉን መፍራት ነው። አሉ ይሉኛል፣ ይባላለው፣ ይሰማብኛል። ይሄ አጉልም የሆነ መባልን መፍራት እና ያን ነገር ደብቆ መያዝ ነው። ሲደበቅ እየቆየ ይሆንና ያው በሽታ ነው እንግዲህ አይደበቅም። ነገሮች ከቁጥጥር ውጭ መጣት ሲጀምሩ የቤተሰቡን ሰላም መረበሽ ማለት አለመውደድ አይደለም፣ ግን ከፍቅርም በላይ እንዴት መርዳት እንደሚቻል ባለማወቅ ኃላፊነትን በማሸሽ ለምሳሌ ባልና ሚስት ሆኑ አንዱ መለቆምን ይመጣል። ያየሁትን ነው የምነግርህ፣ ያንቺ ዘር ነው የኔ ዘር ነው መባባልም ድረስ ይመጣል። ከዛም አልፎ ደግሞ ቤትን መጥላት ይመጣል። በአብዛኛው እናት ነች ዲል የምታረገው። በዚህ መሃል ደግሞ እንግዲህ ጋብቻ መፍረስ ይመጣል። ጋብቻ መፍረስ ደግሞ የልጆቹን መደንገጥ ይመጣል፣ መለያየት ይመጣል። እንዳለው አልፋ አንድ የነበረ የአእምሮ በሽታ እየተባዛ ወደ ሁለተኛውም ወደ ሶስተኛውም ልጅ መጠኑ ይለያይ እንጂ ይሄ becoming dysfunctional family የሚባለው ይሄ ነው። ሌላው ደግሞ ኮፒንግ ሜካኒዝም ማለት የሚረዳቸውን ከዛች ከጭንቀት ሰዓት የሚወጡበትን ለማድረግ አባትም ይሁን እናትም ይሁን ወይም ልጆች መጠጣትን ይጀምራል። ታዳጊ ልጆች ካሉ ሌላ እጾች መጠቀም ይጀምራሉ። ያችን በቤተሰብ ያለውን መጨናነቅ ማለት ነው። በዛ ላይ ደግሞ የገንዘብን ችግር ይኖራል። አንደኛው አእምሮ በሽታ ውስጣቸው ያለው ሰው አስተኛቸውም እንግዲህ እንደ መጠኑ ይለያያል። እኔ ያየሁት በተለይ አብዛኛዎቹ ወደኛ የረዳናቸው deeply bipolar and schizophrenic የሆኑ ሰዎች በጣም ከባድ ነው። ይሄ የበሽታው አይነት ነው። የበሽታው ምንድነው behavior የሚያደርገው ነው። አንዳንድ ጊዜ በጣም ድባቴ ውስጥ ገብተው መነሳት አይችሉም፣ ይረብሻሉ to the point ራስን ገላለሁ እስከሚባል ይደርሳል። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ when panic ደግሞ ሲሆኑ ቴሌቪዥን ይሰብራሉ፣ ቃል ይሰብራሉ፣ ከእናቶቻቸው ጋር ወንድምና ከእህቶቻቸው ጋር ይጋጫሉ። እንግዲህ ይሄ ትልቅ ነው። አልፎም ተርፎም ደግሞ
ሌላ ምህትም ማጎትም አክስትም ይገቡበታል እንግዲህ ከባድ ነው የአእምሮ በሽታ በእውነት ለዚህም ነው በዚህም ሀገር ብዙ ነገር ለማድረግ የሚቻለው እኛም በአቅማችን እንኳን የምንሞክረው ይሄ ነገር ለቤተሰብ መታወቅ አለበት በምንችለው አቅም ሁሉንም ባይሆን መጥቶ ምንድነው መረዳት ያለበት ነው እና ይሄን እርዳታ የሚያስፈልገው ምንድነው አንደኛ መቀበል መቻለን ነው ምንም ነገር አይደለም ይሄ ማለት መቀበል መቻለን በቤተሰብ ውስጥ አንድ ሰው ለውጥ ሲታይ ወጣትም ይሆን እናትም ትሆን ያለው ነገር ተቀብሎ እንዴት ነው ነገሩ ሳይብስ ወደ እርዳታ ለመምጣት ነው እንግዲኛም ባለን አቅም ይሄን እናስተምረው ሌላው ደግሞ ሰውን ማሳሰብ የሚፈልገው ሆስፒታል ልጅን መላክ ማለት መበደል አይደለም ብዙ ጊዜ በእናትና በአባት መካከል አሁን ለምሳሌ እኛ ጋር በድንገት ካቅም በላይ ነገሩ ሲሆን ፖሊስ ወይም ደግሞ አሁን እናስተምረው ፖሊስ መጥቶ ወደ እስር ቤት ሳይሆን ወደ ሆስፒታል እርዳታ ወደሚገኝበት እንዲደረግ ለማድረግ ነው ከመጠን ካቅም በላይ ሲሆን ኦፍ ኮርስ ፖሊስ ይጠራል በዚህ ጊዜ ጊልት መሆን አለ ልጄ ላይ ጠራሽበት ልጄ ላይ እህትና ወንድምም ያዛ ደረጃ የደረሱበት አሉ ግን ያ ማለት ብዙ ህይወትን ሴቭ ማድረግ ነው ማስበው ማለት በዛን ጊዜ እንግዲህ ታማሚ ሰው አያውቀውም የሚያደርገው ነገር ወዶ አይደለም እና ሌሎችንም የቤተሰብ አባሎች መጉዳት ሊኖርበት ይችላል ራሱን ይጎዳል ይሄን ነገር በእውነቱ ሲሆን ይሄ ነገር በቤታችን ያለብን ሰዎች አውቀን ተጠንቅቀን ቁጥሮች በእጃችን 800 ነምበር አሁን ክራይሲስ ሲሆን እንደዚህ አይነት አደገኛ ነገር ሲፈጠርብን የት እንደምንደውል የሚሉትን ኢንፎርሜሽን በእጃችን ላይ ማለት ይኖርብናል ብዬ አሳስባለሁ ሌሎች ደግሞ እርዳታ የኛንም ጭምር እርዳታ የሚገኝባቸውን አካባቢዎች ማጥናት አለብን ከዛ ላይ ደግሞ አንዳንድ የራስን ትምህርት መውሰድ አለ እንዴት አድርጎ ያንን ሰው አሁን ለምሳሌ በዚህ ጊዜ እንደው ምሳሌ ብሰጥ ኮቪድ ሲይዛችሁ ጂንጅብል ጠጡ እንደዚህ እየተባለን እንደምናረገው ይሄን ነገር አስተውለን እንደዚህ ይሄ ነገር በቤታችን ወይ አንድ ልጅ ላይ አንድ ቤተሰብ አባል ላይ መሆኑ ሲታወቅ ምንድነው የመጀመሪያው እርዳታ የምናረገው የመጀመሪያው እርምጃ የምናረገው ይሄን ነው እና really ማሳሰብ ፈልገው ማወቅ አለብን ይሄ ነገር እኮ ወደንም ጠላ ነው መጥቷል ሲመጣ ያለውን መቀበል ነው እንጂ በኔ ቤት የለም ማለት ይሉኛል ማለት ምክንያቱም እንዳየነው እንግዲህ እኔ ካለኝ ልምድ ነው የምናገረው መጨረሻ ላይ ነው እኛም ጋር የሚመጣው ሌላም ጋር ተዋካቸው እርዳታ ይቅርታ እንፈልጋለን ብለው የሚደውሉልን ነገሩ ስር ከሰደደ በኋላ ነው አይረዱም ማለት አይደለም ግን ቤተሰብ ከመረበሹ በፊት ይሄን ነገር ተነጋግሮ ማወቁ ጥሩ ነውና ላጠቃልልህና ከባድ ነው ሁለቱም የተያዘ ነው ለምሳሌ አንድ የአእምሮ በሽተኛ ቤተሰብ ያለበት ቤተሰብ አባል ባለበት ውስጥ እንደነገርኩ ይሄ ሁሉ ይፈጠራል በሌላው አቅጣጫ ደግሞ ዲቮርስ ውስጥ የሚሄዱ የትዳር አለመስማማት አለመግባባት መደባደብ መጠጣትን ሌላ ጭቅጭቅን ደግሞ ወደ አእምሮ በሽተኛ ያስገዳል የተያዙ ናቸው ያም ደግሞ ወደ ልጆቹንም ባለቤቱንም ወደ አእምሮ በሽታ ወደ መጨነቅ አለመተኛት እንደዚህ ሌላ ምንድነው ተስፋ መቁረጥ አይነት ያመጣና ደግሞ ሌላ የተያዘ ነው ቤተሰብ ሰላም ከሌለም ወደ አእምሮ በሽታ ይመራል ወይም ደግሞ የአእምሮ በሽታ ያለው አንድ የቤተሰብ አባል ባለበት ደግሞ የቤተሰቡን ሰላም ያሳጣል እንግዲህ family dysfunctional የምንለው እሱን ነው እና መነጋገር ያለብን ምንድነው መናደርገው በማህበረሰባችን ልምዳችን ምንድነው ያንንም መነጋገር አለብን ሁልጊዜም ልናሳስብ የምንፈልገው ምንድነው ይሄ ተቋም ሌሎችም በአሁኑ ሰዓት ይሄ የምዕራባውያን clinical assessment ምናምን ሳይሆን ሀገራችን የሆነበትን የሃይማኖትን ተቋማ ምንድነው ተቋማት ይሆን ወይም ደግሞ ሌላ ያንንም አብረን መጠቀም መቻልና መስራት አለብን ብዬ ነው
እምገምተውና ማሳሰበው ዮናስ እሺ እዚህ ላይ Alpha, what you had mentioned about statistics, when you mentioned statistics, you know, we tend, as I think, as immigrants who come from other countries, we do have our children here and they are raised here, but when we see the statistics, we think they are away from it. We think that it doesn't include us. So what do you suggest as far as us really knowing that we are part of that statistics? So will that give us more awareness? Do you believe that it will give us more awareness if we feel part of the statistics? Well, that's very true. If we feel part of the statistics, that's going to help us to increase awareness in our community. But more than that, we because let me just tell you, the way America is built, I mean, everybody had their own little niche community. Okay, the Asians have their own little thing going. The Hispanics have their own little thing going. You know, I mean, you name it. The Chinese, you name it. So what we're going to have to do in our community is to take an active effort to talk about these things, to normalize them. When I say normalize them, you know what? Issues like mental health. I mean, everybody has mental health. Everybody has some mental health going. But the more we talk about it, the more we seek help, go outside of our comfort zone to say, you know what? This is something that we can deal with. The better it is, the better we're going to have the tools to effectively handle that situation. Okay. And also that's going to probably lead me to the next topic, which is the stigma reduction, which is going to be coming later on down the line. But they are all interconnected. So the community is key. Just what the African Coalition is doing, I mean, it's not really for us, well, it's for the entire community. Okay? So I'm saying people need to talk more about it. Let's be honest about it. Okay, because if you're not honest with the situation going on, because you want to put it into some kind of a spiritual or religious aspect of it, you know what? Like in some religions, suicide is the last thing you're going to do. Like Islam, if you kill yourself, they just say you're going to go to hell. So in that sense, maybe that needs to be incorporated in the early education of the child, of the children. What we learn in Africa can be very key over here too. Not everything that it can fit, but it depends on what we do with the communication between us and the children, us and the community, and what the community is capable to support each and every one. Because the more we come together to support each and every person in the community, the better the outcome going to look like. Okay. ዮናስ ትንሽ ተጨምርበት በአማርኛ ምንድነው የሚፈልገው I think አሁን ያለ ችግሩ እንዳሉ ሆኖ እየሰማ ነው ያየ ነው ያደገ እየመጣ ምንድነው ምናደርገው ነው ዋናው መሰረታዊ ንግግራችን መሆን ያለበት በዚህ እንግዲህ ሁላችንም ጥሪ ነው ኢትዮጵያ ኮሚኒቲን በሚችለው ይሄው ያመጣ ያስተምራል ይሄን የሚከታተሉ ወንድሞቻችን መህቶቻችን በሚዲያ ውስጥ ያሉት ለምንድነው ብለው ማተኮር አለበት ለምንድነው ምክንያቱም አለ ችግሩ ቤተሰቦቻችንም ውስጥ ጎረቤቶቻችንም ውስጥ ጓደኞቻችንም ውስጥ እየኖረ ነው እነዚህ ሰዎች እኛ በማህበረሰብ ተሰብስበን ምንድነው የስብስባችን አቋም አሁን ለምሳሌ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ነው ሌላ ደግሞ የሃይማኖታችን መሰረት ነው መሰብሰቢያችንና ሁሉ ነገር ምንሰማው ምንማርበት እንግዲህ ምንድነው ምናደርገው የሃይማኖት ተቋሞችም አልፋ እንዳለው ይሄን ነገር ከክርስትናም ይሁን ከእስልምናው ሃይማኖት አንፃር ምን መረዳት እንዳለበት እነሱም በቋንቋቸው መናገር መቻል አለባቸው ቋንቋቸው ስል ከቤተክርስቲያን አያይዘው ማለት ነው የአማርኛ ማለት አይደለም በዛ አይነት ከሆነ እኔ የቤተክርስቲያኔ አባል ከሆንኩና በሃይማኖት የመጣና አባቶቼ ስለዚህ ሲያስረዱ እውነት መሆኑ እየገባኝ ያንን ነገር አለማፈርም አሉንም ትቼ ወደዛ መሄድ አጋጣሚው ሊፈጠርልኝ ይችላል ይሄን ነው የምናሳስበውና በማንኛውም አይነት ድርጅት ወይ ትምህርት ውስጥ ያለ እዚህ በከተማችን በማህበረሰባችን ተባብሮ ይሄን ነገር ማሳወቅና ማሳደግ አለበት በተለይ በወጣት ምክንያቱም በኋላ እንመጣበታለን
አሁን የምናየው ትልቁ ችግር እየባሰና ያደገ የመጣው በዚህ በወጣቱ እድሜ ውስጥ ነው ምክንያት ይሄ ደግሞ ሌላ ራሱን የቻለ ነው አልፋ ትንሽ መነጋገራ ስለሱ ይሄን መጨመር ፈልጌ ነው እሺ ትዝብት ወዳንቺ ልምጣ እንግዲህ ቅድም እንደተነጋገር ነው የሜንታል ሄልት ወይም ያምሮ መታወክ ነገር አዲስ ነገር አይደለም የነበረም ነው ግን አሁን በኮቪድ-19 ምክንያት ባለፈው እንግዲህ ይሄው አሁን ሲመጣ ኦልሞስት አመት ሊሆነን ነው አሁን በዚህ በእናንተም ጥናት በክሊኒካል ስታዲም ሆነ ኮቪድ-19 እና ሜንታል ሄልት ቀጥታ ግንኙነት አለው ተብሎ የተደረሰበት ጥናቶችና እናንተም ደግሞ ያያችሁት ጉዳዮች ካሉ ብትነግሪ እሺ እግዚአብሔር ይስጥልኝ እንግዲህ አሁን ብዙ ጥናቶች እንደሚያሳዩት በኮቪድ-19 ምክንያት ብዙ ሰዎች ጭንቀት ድባቴን የፍራቻና የሐዘን ተስፋ የመቁረጥ ምልክቶችን እያሳዩ ነው እና አንደኛው ብዙ ሰዎች አይሶሌት እያደረጉ ነው እና ያ አይሶሌሽን ብዙ ሰዎች ለብቻቸው ነው የሚኖሩት አሁን በዚህ በእኛው ኮሚኒቲ ብቻቸው የሚኖሩ ሰዎች አሉና እነዚህ ብቻቸው የሚኖሩ ሰዎች እንደ ድሮ ወጣ ብለው ከሰው ጋር አይገናኙ እንደፈለጉ ማለት ነው እና ሰው እንደማይጎበኛቸው ከሰው ጋር እንደማይገናኙ በሚያስቡበት ጊዜ ኃይለኛ ስጋትና ጭንቀትን እየፈጠረባቸው መጥቷል እና ይሄ ኮቪድ እንግዲህ ብቻቸውን በሚኖሩ ሰዎች ላይ ምን ያህል ተጽዕኖ እንዳመጣ የሚያሳይ ነው ሌላው ደግሞ የሥራ ማጣት ምክንያት ብዙ ሰዎች ከስራ እየተባረሩ እና ወይም ደግሞ ስራ ማጣት ደግሞ የሚጨነቅም አለ ከስራ አባራራለሁ እና ይሄ የገቢ ምንጭን መቀነስ በተገቢው ጊዜ መክፈል ማቃት ይሄ ትልቅ ስጋት ትልቅ ጭንቀትና የስነ ልቦና ጤናን እክል እያመጣ ሄዷል ሌላው እንግዲህ ደግሞ ኮቪድ ራሱ እለት እየጨመረ መምጣቱ ራሱን በራሱ ሌላ ሰዎች ላይ በሽታ እየፈጠረ ነው ዛሬ ነገ ወይ ከነገ ወዲያ ከቤተሰቦቼ ጋር አገናኛለሁኝ ጊዜው አልቆ ቺ አመት አልቃ ብለን በመናስብበት ሰዓት አሁን ደግሞ እንደገና ኦል ኦቨር ሁሉ ሰው ቤት መቀመጥ እና ጥንቃቄ ማድረግ እንዳለበት እየተነገረና ሰዎችንም ደግሞ ያጣን ብዙ ሰዎች ትምህርታቸውን ጓደኞቻቸውን እያጡ ነው በዚህ በኮቪድ እና ያያ የአእምሮ ጭንቀትንና ድባቴን እያመጣ እየተስተዋለ ነው እንግዲህ ሌላው ደግሞ በኮቪድ ምክንያት ወዳጆቻችን እናጣለን ዘመዶቻችን እናጣለን ወይም ደግሞ ራሴን ህይወቴን አጣለሁ ብሎ ሰው በጣም ከሚገባው በላይ ጭንቀት ውስጥ ነው ያለው በጣም ከሚገባው በላይ እና ያ ከሚገባ የሆነ በላይ ጭንቀት ምን እየሆነ ሄደ አይሶሌት ሰው እያረገ ሄደ ሌላው ቀርቶ አብሮ ከሚኖር ሰው ጋር እንኳን አንዳንድ ሰው አብሮ አንድ እየኖሩ እንኳን በጣም ተጠንቅቀውና በጣም ላለመገናኘት ላለመተያየት ድረስ የደረሰ ቤተሰብ አለ በዚሁ በጭንቀቱ ይዞብኝ ይመጣል ይዛብኝ ትመጣለች ከማጋ ተገናኝታ እንደመጣች አላቅም በሚል እሳቤ የማያስፈልግ ጭንቀት ውስጥ በመግባት ነው ያሉት ብዙ ሰዎች ሌላው ደግሞ ከሰው ጋር ሀዘንና ደስታን መካፈል ማጣት እንደ ድሮ እንደ ልባችን ከሰዎች ጋር ሀዘናችንን አንካፈልም ወይም ደስታችንን አንካፈልም እና እሱ ራሱ በራሱ ጭንቀት እያመጣ ነው ለምሳሌ እኔ ራሴ አሁን ለምሳሌ እህቴ ልጅ ወልዳለች እና እንደ ልቤ ልጁን ሄጄ ማየት አልችልም እንደ ልቤ ወይም አቅፌው አላሳደኩትም እና ያ በብዙ ሰዎች ላይ ስጋትን ጭንቀትን ኮኔክሽንን እያሳጣ ነው እና ያ ብዙ ሰዎች በዚህ ምክንያት በኮቪድ ምክንያት ተለያይተዋል ማለት ነው ሌላ እሺ ተመልሼ እመጣለሁ አንቺ ጋር በዚህ በኮቪድ-19 ጋር ድንገት ትዝብት ወይ ሰናይት
ልትነግሩን የምትችሉት ነገር ካለ በባህላችን ድንገት የኢትዮጵያኖች ባህል ላይ you know I just want to focus on Ethiopian culture አንዳንዴ ሰናይት ቅድም ያልሽው የኛ ሰው የመቀበል ሁኔታ የለውም ብዙ ጊዜ ያምሮ የታወከ ሰው ምናስበው ብቻውን እያወራ መንገድ ላይ የሚሄድ ወይም ደግሞ ከቤተሰቡ ተላቆ እዛ በኢትዮጵያ አይነት አስተሳሰብ የምናየው ነገር ነውና ያ ብቻ ይመስለናል የአምሮ መታወክ ያለበት ሰው እንደምናቀው በአገራችን እንደምናቀው ወጥቶ ብቻውን አውርቶ ወይ ልብሱን በጫጭቆ ማንነቱን ሳያቅ ብቻ የሚሄድ ሰው ይመስላልና በዚህ ላይ ትንሽ እንደገና ነጥቡን እንድትጨምርልን ነው እንዴት ነው በአንድ በኢትዮጵያዊ ቤተሰብ ውስጥ የመቀበሉን ኃይል ልናገኝ የምንችለው አይ ይሄ ነገር ልክ አይደለም ብለን ወደ ደውለንም ሳይባባስም አሁን ቅድም ደግሞ ሁለት ነገር ቅድም ደግሞ ያልሽው ለፖሊስ የመደወል ደረጃ ሰው ተጎዳርቶ ወደ ፖሊስ የሚደርስበት ደረጃ ወደ ፍርድ ቤት የሚሄድበት ደረጃ ከመድረሱ በፊት እንደ ኢትዮጵያኖች ያንን ልማዳዊ አስተሳሰብ እንዴት እናውጣ ብለሽ ትነግሪናለሽ እንደው እዚህ ላይ ትንሽ ግዴት ያጋው ለኔ ይመስለኛል ያው እንደነገርኩ ከዛ በፊት አንድ ማነው ስሙ ትዝብት ላይ መጨመር ትንሽ አርስቱን ሳንለቅ ነው ጥያቄ እንዳለ ሆኖ አረሳው the isolation ያው ኮቪድ ያለውን ችግር ሞር አጎላው እንጂ ይሄ አይምሮ በሽታ የሰነ ልቦና ችግር በሁላችንም ውስጥ ነበር በማህበረሰባችን ውስጥ ነበር ግን የኑሮአችን ደረጃ ያለን የኑሮ የማህበራዊ ግንኙነት የቤተሰብ መተባበር መተሳሰብ ቀሩቅም ደግሞ ደውለን ቤተሰብም ደህናነሽ መባባሉ እንደ ጥሩ ረዳት ሆኖ ነው እንጂ ነበር አሁን ኢንተንሲፋይ ነው ያደረገው ሌላው ደግሞ ሲስተሚክ ፕሮብሌም አለ in other words health disparity or service inequity እንደምታውቁት በዚህ during this the covid ትልቁ ችግርና ጎልቶ የታየው በጥቁሮችና በላቲኖ ኮሚኒቲ ነው መጀመሪያ ሲጀመር ይሄ ደግሞ ከመንግስት ጋር የተያያዘ አሁንም በጥላቻ በዘረኝነት ማለት መጎዳቱን ያወቁ ከጤናችን አንፃር ከምንበለው ከኑሯችን አቅም የምንኖርበት አካባቢ ለሌላ ነገር የተጋለጽ መሆናችንን እያወቀ መንግስት ያንን ነገር ቶሎ ብሎ ሊደርስ ባለመቻሉ ዋናውና ደግሞ በመሪነት የኢንሹራንሳችን ወሳኝነት እንደማንኛውም እንደሌላ ማለት እንደ ነጮቹ ወይ እንደሌላ ደረጃ የተሻለ የኢንሹራንስ አቅም ስለሌለን በዚህ systemic discrimination and health disparity እንደሚሉት ይሄ ያልተሟላ ስለሆነ ይሄኛን ወስኖ የሚናገር ስለሌለ እኛ ሲል እንግዲህ ከየት ምንምጣ ከየትም እኛ የጥቆች ማህበረሰብ ውስጥ ምንጨመር ነን እዚህ ለኢትዮጵያኖች ለስራ ሊሆን ጋና ወይ ለአፍሪካን አሜሪካ የሚባል የለም በዛ ፑል ውስጥ ነን ያለ ነው እና እሱ ሁሉ መሰረት ስለሆነ to the point አሁን በዚህ እንኳን ስራ ውስጥ ገብተን በዚህ በሰነልቦና አሰራር ውስጥ በአእምሮ በሽታ በሚመለከት አስተዳደር ጋር እየሰራን እንኳን ብዙ ምንታገለው ነገር አለ ብዙ ድርጅቶች ውስጥ ሰብ ኮሚቴ ውስጥ ገብተን እንሳተፋለን በአሁኑ ጊዜ እሱንም እንኳን ስናይ ለዚህ ለኛ ለዚህ ለጥቁሮችና ለላቲኖ የሚደረገው የሚሰጠው ገንዘብ ያንን ለማዘጋጀት የሚከፈቱ ክሊኒኮች የርዳታው ምናምን ስናየው ከሌላው አንፃር በጣም ዝቅተኛ ነው ተጠቃሚውም ደግሞ ተስፋ ይቆረጠ ከኛ ጀምሮ እነሱ ጋር የመሞት ነው እንጂ ምን ያገኛለሁ በሚል ሰው የተስፋ መቁረጥ አለው ይሄ የኮቪድን ችግር ሊያደርስ ምንድነው ከፍ ሊያደርገውና የሟችን ጭምር ሊጨምር ችሏል ይሄም ደግሞ እኛም እዛ ውስጥ አለንበት ለማለት ፈልጌ ነው ከሌላውም the isolation financial strain ከሚለውም ደግሞ systemic health disparity and service inequity እንዳለ እና ይሄ ነገር በሌላውም አካባቢ ለማህበረሰብ ለማስተማር የሚቻለውን መንገድ እየጀመርን ስለሆነ
አንደኛው ማሳወቂያና በተለይ ወጣቶቻችን እዚህ ውስጥ ገብተው እንዲሳተፉ ለማድረግ ነው ይሄ እንግዲህ በትልቁ የምናስበው ነው በትንሹ እንዳልከው ደግሞ በማህበር በራሳችን ኮሚኒቲ ስንመጣ እዚህ ኢትዮጵያን ኮሚኒቲ ውስጥ ስንመጣ ይሄን ነገር ያሉ ተቋሞች አንድ ላይ መስራት አለብን ይሄ ነው ማምነው በርግጥ ይሄን ነገር አልፋ እንዳለው እንደ ራስ ምታት መታየት አለበት እንደ ደም ብዛት መታየት አለበት እንደ ጨጓራ በሽታ መታየት አለበት ከዛሬም ይምጣ ከአካባቢያችንም ይፈጠር ድራግም እንዲሁ ሲያድርገው በስጭትም ይፍጠረው ችግሩ ከቤታችን አይወጣም አንድ ሰውን ብናድንና ብንረዳው ጠቅላላ ቤተሰቡ ይረዳል ጠቅላላ ቤተሰቡ እንሸፍናለን ያንን ደብቀን ግን ካኖር ነው ጠቅላላ ቤተሰቡ ይበከላል ማለት ነው ቀደም እንዳልኩት የተያዘ ነገር ስለሆነ እና ይሄ ነው ብሎ አንድ ነገር ሁለት ነገር ብነግርህ ይሄ ዝም ብሎ literature ያስረዱናል ምናነበው ነው አሁን ማድረግ ያለብን እጅ ውስጥ የሚገባ ስራ ምንድነው ምናደርገው ነው የመጀመሪያው ይሄንን ባጋጣሚ መነጋገር መቻል አለብን ከየመጣንበት እኔ ራሴ በባህል እንግዲህ የመጣነው ፍለፊት መናገርን እንወዳለን ፍለፊት መነጋገርን እንጂ አንብቦ መረዳትን ብዙዎቻችን ጊዜም የለንም ልምዱም የለንም እና ያንን ነው አደረግን የሚሉት እነዚህ ተማራማሪዎች አጥንተናል የሚሉት አንድ ሰው every 4 or 6 or 5 every 5 there's one mentally ill ነው ብለው የሚያስቡት mental health issue እንዳለው ስለዚህ ይሄ ትልቅ ነው በእኛ ደግሞ ስለሆነ ልነግር የምፈልገው ይሄ ነገር እኛ ነን እኛ ስለ የኛንም ድርጅት አንተንም ሌሎችንም የምናገኘው ፕሪቨንሽን እና ይዘን መሮጥ አለብን ይሄ ነገር ነው መደረግ ያለበት ብለን አለብን አሁን በአሁን ሰዓት ለምሳሌ የተሻለ የመጣው ፖሊሶችን ለማስረዳት አንድ ነገር ሲቸገር ለምሳሌ የኛ ድርጅት ምንድነው የሚያደርገው ቋንቋ ምንናገረውን ቋንቋ ጠቅላላ ሊስቱን ሰተን የትኛውም አይነት ቦታ ሲሄዱ ይደወልልናል ኢትዮጵያኛ ጋር አለ ይሄኛው ቋንቋ እና እናስተረጉማለን እንነግራለን እንደዚህ አድርጉለት ጠበቃም ሆነም እንከራከራለን ብዙ ነገር እንሰራለን ይሄ ነው እንግዲህ መደረግ ያለበት እንጂ ይሄውና አንብበናል ነገርናል ይጠቀሙበት የምንለው ነገር አይደለም 1 2 3 4 እያልን የምናስተምረው ነገር ነው ከባድ ነው ግን ይሆናል ምክንያቱም አይተናዋል ለዚህ ነው አንድነት መፍጠር ያለብን እኛም ብቻ አይደለም የሃይማኖት አባቶች መግባት አለባቸው አስተማሪዎች በዚህ ስራ የተደራጁ በሙሉ ይሄ ዕውቀት ያላቸው በያሉበት አንድ ሰው ሲታመም ሆስፒታል ሲገባ ማንነች እዛ ሆስፒታል የምትሰራ ነርስ ብለን ነው ስንፈልግ ምን ሆነው I'm just share my experience ኢትዮጵያ ያለች ወይ ብለን ያን ነገር ለማስረዳት እንድትረዳ ስናደርግ ይሄን ደግሞ እነማን ናቸው ይሄን ስራ የሚሰሩት ብለን በእውነት መረባረብ አለብን ዮናስ ያንድ ቀን የሁለት ቀን ትምህርት አይደለም ይሄ እያየነው ነው የሚመጡትን እያየናቸው ነው እሺ ስለዚህ እንዳልሽኝ ባንድ በሁለት መልስ የሚመለስ ሳይሆን የሁላችንም ኃላፊነት ነው ስናይ አለማፈር አለ ወይ እንዴት ነው ግንኙነታችን ወይ ዝምድናችን ወይ ጓደኝነታችን ይቀራል ብለን ያንን ነገር ዝም ብለን ማሳለፍ ሳይሆን እኔም አንቺም ሁላችንም አዘን ኦርጋናይዜሽንም ሆነ ከኦርጋናይዜሽኑ ውጪ ተሳትፎ እንዳለብን ነው የሰው ህይወት ለማዳን የባሰ ነገር እንዳይመጣ ትዝብት ወዳንቺ ልምጣና የኮቪድ 19 በኮቪድ 19 ምክንያት ሜንታል ሄልት ቅድም ሰናይ ተጠቅሷለች ከኮቪድ 19 በፊት የነበረ ነገር ነው አሁን ደግሞ የተባባሰ የመጣ ነገር ነው ግን ደግሞ ትልቁ ግድብ የሆነብን ደግሞ አይደለም ለእንደዚህ አዲስ ለሆንበት ወይም ደግሞ መነጋገር ለማንፈልገው አይነት በሽታ ለእንትን እንኳን ለቁስላችንም ሆነ ወይ አንድ ነገር ሲያመን ውጪ መውጣት የፈራንበት ጊዜ ነው ያ ደግሞ ምን ያህል ለበሽታው ተጽዕኖ አምጧል ታስቢያለሽ አሁን ወደ ወይ አዲክትድ የመሆን ወይ ቤት ውስጥ ተቀምጦ የማድረግ እንዴት አድርጎ እሱ ደግሞ ሞር ጥፋቱን ሊያበዛው ይችላል ብለሽ ትነግሪናለሽ ትዝብት እንግዲህ ሰው ብዙ አሁን ቤት ውስጥ ነው የሚውለው በብዛት እና በብዛት ቤት ውስጥ ስለሚውል ብዙ የመጠጣት ወጣቶቹ ደግሞ ብዙ ወደ እጽ የመጠቀም ሁኔታዎች ይታያሉ
እሱም ደግሞ እየተደወለ ይነገረናል ማለት አሁን ለምሳሌ ልጆች ድባቴ ውስጥ ወይም ጭንቀት ውስጥ ናቸው እና ተደውሎ ከቤት አወጣም ወይ እንደዚህ አደርግም ተብሎ ሲመጣ ሄደን ወይም አሰስ በምናርበት ጊዜ ያ ልጅ ወይም ያቺ ልጅ ብዙ የእጽ መጠቀም ነገር እናያለን እሱ አንድ ትልቅ አስተዋጽኦ ነው ለዚህ ለኮቪድ እንግዲህ ሌላው ደግሞ ምንድነው በጣም ትልቁ ነገር በእኛ ሶሳይቲ ውስጥ እኔ የምመለከተው ለምሳሌ አሁን የጉንፋን ሲምፕተም እና የኮቪድ ሲምፕተም አንድ አይነት ነው በጣም ይመሳሰላል እና ብዙ ሰዎች ኮቪድንም ኢግኖር የማድረግ ነገር ይታያል በእኛ ሶሳይቲ ኢግኖር እናደርገዋለን እና ጉንፋን እኮ ነው የያዘኝ ይሄ ነገር በጣም ሲሪየስ ነው እንደው እውነት ይሄንን ማስተላለፍ የምፈልገው ነገር ምንድነው በጣም ሲሪየስ የሆነ ጉንፋን ሲምፕተም ላይክ የማስነጠስ ወይ የግሮሮ መብላት የምናምን ነገር ካለ በተቻለ መጠን ራስንም መጠበቅ ነው ለዛም ሰውዬ መጠበቅ ስለሆነ ለትንሽ ጊዜ ራስን ማግለል ጥሩ ነው ወይም ደግሞ መንገር ጉንፋን ሲምፕተም ይዞኛል ዛሬ ባንገናኝ አንዳንድ ሰዎች የፈራነውንም ያህል ፈርቶ ለብቻው አይሶሌት የማድረጉንም ያህል ደግሞ አንዳንድ ሰዎች ደግሞ ሰው የማግኘት ጉጉት ስላላቸው እንደዚህ አይነት ሲምፕተም በሚኖርበት ጊዜ አይ ምንም አይደለም ጉንፋን ነው ምንም አይለኝም ብሎ ከሰው ጋር የሚገናኙ ሰው አሉ እና ይሄን በጣም በጣም ኢምፖርታንት ነገር ነው የጉንፋን ሲምፕተም እና የኮቪድ ሲምፕተም አንድ አይነት ስለሆነ ጉንፋን ነው ብለን ኢግኖር እንዳናረገው ሄዶ መመርመር ቼክ ማድረግ እንደዚህ አይነት ነገር ቼክ ማድረግም ነፃ ነው አካውንቲ ያለ አካውንቲ ሄዶ ቼክ ማድረግ ነው ያለመርዛ ደግሞ አትሊስት 1-2-3 ቀን ቤት ሆኖ ራስን ገለል አድርጎ ያንን ራስን ማስታመም ጥሩ ነገር ነውና ብዙ ሰዎች በእኛ ሶሳይቲ እኔ እንደማየው ከሆነ 2-3 ሰው እንዳጋጠመኝ ከሆነ በጣም ችላ የማለትም ነገር አለ የመጠንቀቅም ነገር ኖሮ ራስን የአይሶሌት የማድረግም ነገር ኖሮ ደግሞ የችላ የማለትም ነገር አለ እና እሱን ማሳሰብ ፈልጋለሁ ኦኬ እንግዲህ ጥንቃቄው እንዳለ ሆኖ ደግሞ አሞን ወተን ሌላውን በክለን ጭንቀት ውስጥ ገብተን ሁሉ ጊዜ እኔም እንደምፈራው ኃላፊነቱን እንዳልሆነ ነው ዋናው እኔን ይመመኝ ግን እንዴት ነው ሌላውን ሰው እንዳላችሁት አሁን ሌላውን ሰው ማሳመሜን ባቅ የባሰ ጭንቀት ውስጥ ነው የምገባው ከኔ በለጠ እንደውም ለሌላ ሰው በከለ ለምን ይሄ በሽታ እንደ ቼን ሪአክሽን ነው አንዳችን ይጀምርና ብዙ ሰው መበከል ይችላል ስለዚህ ከዛ ለመታደግ አሁን የጭንቀት ቦታ ውስጥም ከመግባት የባሰ ነገር ውስጥ ከመግባት ይልቅ መጠንቀቅም እንዳለብን ነው እንግዲህ ትዝብት አልፋ I will come to you on this one if you can share your knowledge with us about how to recognize the problem slowing it down and the spread and reduce stigma if you can discuss few things about that please Okay, thank you very much. So I appreciate that. I want to remember one what you guys said at the beginning. You said grusina or something? Gurumsina. Okay, grusina. I like that. And the definition of it. I wanted to learn that more. But let me just go with the word stigma. Stigma itself, when we talk about stigma, what comes to head? What comes into your head? Basically, when we say stigma is something that is shameful, okay? Something we don't want to talk about, something that is not good, something that's, I mean, stigma is a bad word. Is that right? Let me just say this. When it comes to mental health in our community, we have to remember what stigma does to us. When you look something, when you stigmatize something or behavior or somebody in society, then that person is a taboo. It's out there. It's not me. It belongs to somebody else. But let me just say this. Mental health doesn't discriminate when it comes to Black people, white people, Asian people, whatever. Tall, short, women, men. Okay?
everybody across the board have mental health. If you can watch the TV not too long ago when we having all these riots and whatever, you can show that this mental health doesn't discriminate. So the first thing we need to do in our community is to openly talk about mental health issues. Let's recognize the person first, okay? This is a human being. When you see somebody with mental health, don't just associate them with the fact that they have depression, they have anxiety, or they abuse substances. Look at them as individuals, human beings, okay? That's a human being that needed help, okay? Instead of saying, oh, he's a mental health guy, he has a problem, I don't want to talk to him. Mental health is nothing more than somebody having ulcer, headache, okay? Or maybe some kind of a health issue, which can be treated effectively, okay? And it's not the person's fault, and it's not the person's family members. It's not some kind of a disease that comes from swearing you in the Bible or in the Quran, or maybe you did something. No, it happens because guess what? It's a natural human emotion that comes with living as a human being. That's one. So the first thing is we have to stop shaming people who has mental health. We have to look at them as people first, okay? The second thing we need to do is we have to make sure anybody that has mental health in our community, we all coalesce around that person and support them as much as we can. Support is very important, okay? So one thing I can say, you always try to focus on the positive. Do not focus on the negative all the time. But we, in our community, we tend to do that. We tend to focus on the negative all the time, okay? Instead of doing things like meeting the person where they are and talk to them and choosing the words that we speak to them very carefully so that we don't add injury to whatever they're going through, okay? So all I'm saying is we have to be human beings, okay? So whatever the case may be, we always have to do that, okay? The other thing we need to do, include everyone. If they don't know, educate them about mental health. Maybe dad doesn't believe that there is no mental health. This kid is just bad. Or dad has a problem, but mom doesn't know it. But when dad is hitting on mom all the time, yelling, drinking, doing things, know something is wrong. Dad needs some help, okay? So those are the few things that we can do to make sure that we reduce the stigma of mental health, okay? So I don't know if you have more time, I can talk more. Yes, if you can add, and then I'll add this also. I will ask you, okay. You know, we tend to mix up addiction, for example, alcoholism, being drug addicted and so on, separately from mental health. But we really need, you can add on this. Thank you. It is our mind that pushes us to do those things. Thank you very much. Something wrong in our head for us to commit those type of behaviors. So are you telling us that it is related, right? Mental health absolutely has own levels, but as addiction, as simple, it's not a simple thing, but as addiction and other things that abusing substance can also be an indication of mental health. Is that you already said it, Jonas. You sound like a therapist, man. You're great. Let me just say this. You cannot separate the two. When you say substance abuse or substance dependence, the person is abusing the substance, or maybe alcohol or drugs, maybe it can be cocaine or anything, marijuana. Okay, as you said, there is a reason why they're doing it. Okay, you can drink alcohol. Okay, I mean, in this society, you can drink alcohol. But when you drink so much alcohol, you start having problems in your family, in the community, with your work, then you can get up in the morning to go to work. When you go to work, you have a problem. You beating your wife, you beating your children, then something wrong. Okay? Because if you're able to stop, you can stop. But if you cannot stop, you have to drink every morning. We call that substance dependence. And when that happens,
then you need to come to somebody that can help you, like the African Coalition. Okay? Or talk to a friend. Hopefully, that's why everybody in the community needs to know. But substance abuse is another form of what? Mental health. Because most of the time we say people that do use substances are self-medicating. Okay? Either they are depressed or they have some trauma in the past that that's disturbing in their psychology, that they have to drink to numb that feeling. Okay? So definitely what you said is true. Substance abuse and mental health are two sides of the same coin. The same thing. Okay? And this can be going on in your life. Maybe you lost a loved one. Instead of dealing with the pain, you start drinking to numb the pain so that you won't think about it. So that's why those things has to be caught up very early in the community or in the family. It can be a teenager, it can be an older person. And as soon as you become addicted to it, then it becomes a problem. Because guess what? That's going to change your psychology and your relationships in the family and in the community as a whole. Okay. So that's very, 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 very important. Okay. So we touched on this already. Sanayt ወዳንቺ ልምጣና አሁን እንግዲህ ችግሮቹን ከተነጋገርን, like Alpha said, we discussed about the reasons, the factors on youth, and all this come together to one thing is ደጋግመሽን ብለሽዋል አንቺ, is to reaching out for assistance. ግን when we reach out for assistance, you guys told us on how to recognize it and determine, that you will go and talk to people and to the community እና ሰውን አምጥቶ አለማፈር ነው ተብሏል። ግን ለምሳሌ አሁን አንድ ጥያቄ ቢጠይቅ በዚህ በባህላችን ያለው ነገር ባኗኗራችን ያለው ነገር በእኛ ባህልን ብቻ አይመስለኝም እንደው ካለመቀበል ጋር ከመጣ ነገር ጋር ሆኖ አንድን በቤተሰብ ውስጥ ይሻለዋል ወይም ደግሞ ደህና ይሆናል ይሄ ጊዜ ያልፋል ክፉ ጊዜ ነው ተብሎ እንዳያልፍ ወዲያው ምን ማድረግ አለብን? አሲስታንስ ስንል እንግዲህ ክሊኒካል አለ፣ የዶክተሮች ጥሪ አለ፣ የጓደኞች የወዳጆች ማማከር አለ። ብዙ ሰዎች ምን ይላሉ እዚህ ላይ ለጨምርና ብዙ ሰዎች ይላሉ እንደውም እህታችን ኮሜንት ሰጥታ ነበረ እንደውም ዶክተር ጋር መሄዱ ይሄን ነገር መነጋገሩ ያባብሰዋል እንደውም ዶክተሮች እኛን እንደ መጠቀሚያ ያላለ ኤክስፔሪመንት ያረጉንና ያላሰብነውን ነገር ያመጡ ሳይካትሪስቶች ሆነው የባሰ እብድ ያልነበርኩትን እብድ ተብዬ ቁጭ አልኩ አይነት ነገር አለና እሱ ላይ ምን ትይናለሽ? I think ጥሩ ነጥብ ነው ያመጣው። አሁን አንድ መሰለ አሁን በዚህ ባለው ድርጅት ወይም በተቋሞች ውስጥ ያለው ችግር መርዳት መቻሉ ሳይሆን ባህላዊ የሆነ ነገር የለም ማለት ባህላዊ ስለ ባህላዊ መድኃኒት ሳይሆን ዶክተሮችም ቢሆን ያንድን ሰው አቅም ማለት ባህሉ ያሰው የመጣበትን የሚያመልከውን የቤተሰቡን ያደገበትን አለመረዳት ነው እንጂ ያንን ሰው ላለመርዳት ወይ በመድኃኒት በመስጠት አይደለም። ለዚህም ነው ተቋሞች እንደዚህ አሁን from culturally appropriate የሆኑ ተብሎ እንደኛ አይነቶች ለምሳሌ እኛ ውስጥ አማርኛ ተናጋሪዎች አለን ብዙ አይነት ከ10 በላይ የሚበልጡ የአፍሪካ ተናጋሪ ቋንቋዎች ተናጋሪዎች ነን ያለነው። ለምንድን ነው ይሄን ያደረግነው? ምሳሌ ሰጣለሁ። ብዙ ሰዎች መተው አንድ ጊዜ ምሳሌ ይስጥህና አንድ በሜክሲኮ በኩል የመጣች ሴት ነበረች። ብዙ አመት ብዙ ወር ጉዛን የመጣችው እርጉዝ ነች እና ይዘዋት አመማት ጭንቅላቷን አመማት ወለደች። ወልዳም ልጇም ተይዞ ወደ ዲፓርትመንት ኦፍ ዲስኤፍኤስ ወሰደባት እና ምንድነው የሚያደርጉት ለሌላ ስፓኒሽ ተናጋሪ ናት ብለው በማይገባት ቋንቋ አሟታል ብለው ሜንታሊ ኢል ናት ብለው ልጇን ወስደውባት ብዙ ጣጣ ውስጥ ገብታ ነው ንገርህና ሳይካትሪስት ማይታለች። መጨረሻ ያው እኛ ጋር መጡ አልቻሉምና ስናየው አለመግባባት ቋንቋና የምትለው ነገር የሷ
የተረዳት የለም እሷ የፈለገችው ምንድነው ልጅሽን አንቺ ደሃነሽ እዚህ ሀገር ስራ ስለሌለሽ አዳፕት እናደርገዋለን እያሉ ይነግሩኝ ነበር ገና እርጉዝ ሆኜ ብላ ነው እና ሰው መጣ ቁጥር ትደነግጥና ትሮጣለች ልጄ ሊወስድብኝ ነው እያለች ያንን mentally illness ልጇን አደጋ ላይ ጥለዋለች ብለው ልጁን ይወስዱታል እንግዲህ ኢማጂን ከዛ በኋላ የሚመጣው ይሄን ምሳሌ የሰጠው ምንድነው አለመግባባትና ባህልን አለመውጣት ትልቁ ችግር ነው ምንም አይነት ብር ቢያፈሱ ይሄንን ትልጅ አልቻሉም እና አሁን በማህበረሰባችን ምንድነው የሚደረገው ብትለው አንደኛ ትንንሹን ነገር ቅድም አልፋ የተናገረው ነገር ምልክቶችን ማየት መቻል ነው ምልክቶችን ማየት መቻል በዚህ ባንድ ቤተሰብ አባል ምን አይነት ለውጥ ይታያል መነጫነጭ ወይ መተኛት አለመውጣት መብላት ማቆም አሁን ደግሞ በአዲሱ ትውልድ ተለያዩ ሚዲያ የሚያስፈራ የሆነም ሶሳሪው ምናምንም የሆነው ነገር ሲያዩ ሲመለከቱ ጠጋ ብለን ማነጋገር መቻል አለብን እነሱን ጀጅ ማድረግ ሳይሆን ማነጋገር መቻል አለብን እንግዲህ ይለያያል ድሮ በአገራችን ታቀ እንደሆነ እናቶቻችን ሳይቸገሩ ቀርቶ አይደለም ይሄ ግን ቡና አብሮ መጠጣቱ ጎረቤት ማውራቱ እሱ ነው የቀነሰላቸውና ጤነኛ ሆኖ አምልኮትም አለ የኖሩትና ያንንም እዚህ አፕላይ ማድረግ ይችላል አንድ ጥሩ ጓደኛ ከተገኘና ብሎ ማዳመጥ ከተቻለ አንተኛትኝ የመጀመሪያው እርዳታ ነው አስባለሁ ቤተሰብም ይሁን መረዳትን አንቺ እንደዚህ ሆነሽ ነው ጠግበሽ ነው እንደዚህ ያለሽ ምን ሆነሽ ነው አሜሪካ መታሽን ሳይሆን ጆሮ መስጠትን አንድ የመጀመሪያው እርዳታ ነው ላለው ያን ነገር ለውጡ ያደገና ማይሻል ሆኖ ከተገኘ አንድ ሁለት ብለን እንወስዳቸዋለን አንደኛ መደወል እርዳታ መደረግ ያለበት እኛ ለምሳሌ እኛ ጋር ሲደርሱ ምንድነው የምናደርገው መጀመሪያ ወሽደን mentally challenge ወይ ደግሞ የአእምሮ በሽታ በሙሉ መድኃኒት መሰጠት የለበትም እና ይሄን ነገር ነው የምናስረዳው አቅሙን አይተን ምንድነው የቸገረው ብለን ይሄ በዚህ እንድናረጋው ይሄን በዚህ ብንሞላለት ይሄ በዚህ ሆነለት ብለን ነው እንጂ ዝም ብሎ የመጣው ሁሉ ወደ ዶክተር አይሄድም ይሄ እንግዲህ ስቲግማ ማለት አንደኛው ምንድነው ስቴሪዮታይፕ አለ አንተ አሁን እዛ ከገባህ ኮስ ተመዝግቦ በቃ እስከ ዘላለም ትምህርት ቤት ስትሄድ ይታይብሃል ስራ ስትሄድ ስምህ ይታያል mentally ill ነው ይሄ ትክክለኛ ኢንፎርሜሽን አይደለም እውነት ነው ምነግርህ አሁን በተለይ የተሻሻለ የመጣ ትንንሽ ተቋሞች እንደኛ አይነት በባህል ውስጥ ያሉ ሌሎችም ሆነን እንዲረዱንና እንዲሰሙን ይልቃልበትን አካባቢና ባህል እንዲቀበሉልን በትልቅ ደረጃ ያለውን ዲፓርትመንት ማን ሄልዝ እና ሌሎች አቋሞችን እያስተማርን እየተማማርን እና የተለያየ አለ እዛ ከመድረሱ ግን ማህበራችን አልፋ እንዳለው አይሰማ ለይቶላታል መንገድ ላይ ልጅ ነው ብቻውን እያወራች ነው ከባድ ነው ይቻላል ብያለሁ ማክሰው ለኔ ቀላል ይሆናል ለማክሰው ግን ያን ነገር በተለይ በልጅ ሲመጣ ወንድሜ በህት ሲመጣ ከባድ ነው የሚሆነው ይገባኛል ግን እርዳታ የሚገኝበት መንገድ መጠየቅ 800 ነምበር በኋላ እንላለን እናካፍላለን እሱን አድርጎ የመጀመሪያው በየማሰበው ቤተሰብም ይሁን ጓደኛም ይሁን ቤተክርስቲያንም ይሁን ኢማምም ይሁን ያንን ሰው መስማት መቻል አለበት ከተረዳ ነው በኋላ ከአቅማችንና ከምክር በላይ መሆን አለበት ብለን ካሰብን ወደሚቀጥለው እርዳታ ወደሚገኝበት በምንም አይነት ማድረስ አለብን ብዬ ነው ማስበው እንዳልኩ መድኃኒት ብቻ አይደለም መድኃኒት ተወሰነ ደረጃ ሲደርስ ነው እንጂ የመድኃኒት ነገር አስቀድሞ ማውራቱ በእውነቱ የሚያስደነግጥ ነው ገና ነው እዛ አልደረሰን ባህላችን አልተረዳ ነው እሱን ነው የምናደርገው እዚህ አጋጣሚ ልገጥመው ደግሞ ላላልፎ የሚችለው ምክንያቱም የሚታዩ ነገሮች ናቸው አሁን ደግሞ በማዕከላችን በኮሚኒቲያችን በተለይ በኢትዮጵያኖች ያየነው ትልቅ የሚያሳዝነን ጉዳይ በእውነት ነው አዝኜ ነው ማወራ ወንድሞቻችንና እህቶቻችን ለትዳር ያመጡ እዚህ በጋብቻ እዚህ አምጥተው አለመግባባት ይኖራል ጋብቻ ከባድ ነው አብሮ መኖር ጊዜው ማይፈቅድም ግን በተበዳደለ ሁኔታ እህቶቻችን ወንጌል ላይ ወንድም ሴትን መጣል እባካችሁ በኢትዮጵያዊነትም ቢሆን እንደ ኢትዮጵያ እህትና ወንድም ሆናችሁ ታዩ ምክንያቱም እኛ ጋር ከደረሰ በኋላ ወይም ደግሞ አዲስ ኤፍኤስ ከደረሰ በኋላ
ለነሱ ለልጆቻቸው እየተረፈ ነው ፍርድ ቤት መሄድ አለ ሪስትሬኒንግ ኦርደር አለ ይሄ ነገር እየጎላ እየመጣ ስለሆነ እዛ ከመድረሳችሁ በፊት እንደ ኢትዮጵያዊነት ታዩ ሌላውን ተውና መራብ ድረስ እየደረሱ ነው ባሎችና እናቶች ባልና ሚስት ተለያይተው ልጆቻቸው ብዙ ደረጃ እየደረሱ ይሄን ነገር ባካችሁ ላስረዳ ይሄን አጋጣሚ እንጠቀመው መለያየት አለ አለመግባባት አለ ግን እዛ ድረስ ባንሄድ ባካችሁ ነው ማሳስበው እሺ በእውነቱ ከዚህ በፊትም I think የአፍሪካን ኮalition እንደ ዋናው ንግግራችሁ የምታረጉት no health without mental health የሚል ሐሳብ አለና no health without mental health አሁን እንዳልሽው በብዙ መንገድ ይመጣል ባኗኗራችን በትዳር ውስጥ ያለን ስምምነት ሲጓደል በውስጥ መቀያየማችን ሁሉ ያንን አእምሮአችንን ይበክላልና አእምሮ መበከል ማለት ደግሞ ያው ለመጥፎ ነገር መዳረግ ስለሆነ እርስ በርሳችን መተዛዘን አለብን ለጊዜያዊው ነገር ለሚያልፈው ነገር ተቻችለን የግድ ሁሉ ሰው አብሮ መኖር አለበት ሳይሆን መንገድ እየተሰጣጣን እየተረዳዳን እንድንሄድ ነው በዚህ ላይ ትዝብት አንቺ ጋር ልምጣና አሁን በኮቪድ-19 ምክንያት ቤት ውስጥ በጣም እየተቀመጥን ይያለን እንደ ኢትዮጵያዊ እንደ አንድ ኢትዮጵያዊ እርግጥ ይሄ አሁን ዙሙም አለ ግን ምንም ቢሆን አይጥመንም እኛ ኢትዮጵያኖች ካልተገናኘን አብረን ካልበላን ካልጠጣን ቅድም እንዳልሽው ሀዘናችን ካልተካፈለን አይሆንምና በዚህ በኮቪድ-19 ጊዜ ውስጥ እንደው ይሄንን የጭንቀቱን ለማስታገስ ልናረግ የምንችላቸው ነገሮች አሉ ብለሽ ትመክሪናለሽ አሁን ለምሳሌ አንድ ቤተሰብ 3-4 ሆኖ መገናኘት ከፈለገ ለምሳሌ አሁን እኛ እኔ ራሴ በመማገው ከፋሚሊ ጋር መገናኘት ከፈለኩኝ 2 ቀን 3 ቀን በፊት ኮቪድ እጄ መረመራለሁ እነሱ ይመረመራሉ ኔጌቲቭ ሪዛልት ይዘን 3-4 ሆነን ዲስታንሳችንን እስቲል ጠብቀን እንገናኛለን ቡና እንጠጣለን አንድ እሱ ሊሆን ይችላል ሌላው ደግሞ በስልክም ቀን በቀን እየተገናኙ አትሊስት በስልክ ማውራትም ቀላል ነገር አይደለም አሁን በጣም ብዙ ሰዎች ስልክ እንኳን በስልክ ይጋባል እንደ ኮቪድ የሚል ሰው ሰምቻለሁ ለምሳሌ እና ያ በስልክ መደወል ድረስ መጠየቅ ድረስ የማያገኝ ሰው አለ እና ቤተሰብ የሌለው ሰው አለ እና ጓደኞች ወይ እንደዚህ እየተደዋወሉ ይጠያየቁ ሌላው አንድ እንትን ነው እንግዲህ ሌላ በተቻለ መጠን ብቻ በጣም መጨነቅ አያስፈልግም ብዬ ነው የማስበው መጠንቀቅ በጣም ኢምፖርታንት ነው መጠንቀቅ ዲስታንስ መጠበቅ እጅ መታጠብ ራስን ከቨር ማድረግ ጥሩ ነው ግን በጣም መጨነቅ ደግሞ ሌላ በሽታ እየሆነ ሄዷል በተለይ ትንሽ ላይክ አንደርላይን የሆነ ሜዲካል ኮንዲሽን ያላቸው ሰዎች በጣም ከመጨነቃቸው የተነሳ በጣም ከሰው ጋር ይገናኙ እና ያ በጣም መጨነቅ ሌላ በሽታ ሌላ ወደ ጤና ወደ ስነ ልቦና ጤና ችግር ውስጥ የሚከት ወደ ዲፕሬሽን ወደ ዲባቴው ጭንቀት ምናምን የሚከት ነገር ነው እና ያንን በጣም ከመጨነቅ በተቻለ መጠን በዲስታንስ ከሰው ጋር ከአንድም ሁለትም ሰው ጋር እንዳልኩት ኮቪድ ተመርምሮ ወይም ደግሞ ዲስታንስ ጠብቆ በጣም ክሎዝ ከሆነ ፋሚሊ ጋር መገናኘት ምንም አይደለም ብዬ ነው ማስበው እሺ ህጉን እየጠበቅን እየተከተልን ብዙ እንደ ጠላትም ሳንተያይ አብሮ የመሆን ነው ቅድም እንግዲህ ሰናይት ሁሉ ጊዜ ቅድም ሜንሽን እንዳደረገችው የሁላችንም ኃላፊነት ነው ይሄንን እየሰማን ዝም ማለት የለም ትዝብት እንደነገርሽን በኮቪድ ጊዜ ቁጥሩ እየጨመረ ነው በሚያስደነግጥ ሁኔታ ለልጆች ላይ አብሶ ትልቅ ተጽዕኖ ያለው ይመስለኛል ከቤት ሆኖ መማሩ ወጥተው ልብስ ለብሰው አለመውጣታቸው የለበሱትን አዲስ ልብስ ላለማሳየታቸው ያ ሁሉ ልጆች ላይ ጥንቅ የሚያመጣ ይመስለኛልና as Alpha mentioned earlier is COVID had made it worse for teenagers for the youth because now they're more confined in their house so and you told us that communication is key between parents and when your child change their mood and their behavior do not think it's just the age is the teenage or the phase
there are some like that, but then we should pay attention to it. So before we close, I'll come to Sennight later on. Alpha, if there is any message that you want to tell us that we can keep with us, I'll leave the stage for you, please. Okay, thank you very much. I don't have much to say other than just reiterate the fact that we are all in this together. Okay, the culture we came from Africa that brought us here, and we find ourselves here. We need to continue to work together as a community to help our kids, to help each other, so that we can be able to live a better, or maybe at least adjust in this society a little better. That's the message I'm going to give to everybody. Whatever you have in your life, whatever is going on in your life, please do not think you are alone. Always reach out. Always come to somebody that's going to be able to listen to you so that you can be able to be helped. That's the message I want to leave with everybody. Our number, I know you guys were speaking a little bit in Amharic, a little earlier, I didn't understand, but I know tonight shared the 800 number. Call that number. We're going to reach out to you so that we can support you and your children and your family and the community as a whole so that we can be able to live a better life. Just like what you said, Eunice, earlier, there is no health without mental health. You can have all the money in the world. If you're not happy, you have mental health issues, guess what? That money don't mean anything. If you can have all the money in the world, if you're not able to live comfortably with your family, be loved, and also able to give love, it doesn't make a lot of sense. So let's work together as Africans and to make sure we help our people, help our children so that we can live a better life in this country. That's all I want to say. Thank you. Thank you very much, Alpha. And I hope you will come back and share your knowledge with us. We'll definitely keep in touch with African Coalition. And then, as we promised, we'll work together. And then in unity, we can achieve a lot of things. So thank you very much for being with us. ትዝብት የመጨረሻ ሐሳብ ካለሽ የምትሰጭን ምክርም ሆነ ደግሞ አንድ እንደው ይሄን ነገር አልተነጋገርንም ብለሽ የምታምኙ ነገር ካለ እሱን ብታካፊኝ። እኔ እንኳን መጨመር የምፈልገው አልፋ እንዳለው ኮሙኒኬሽን በጣም ኢምፖርታንት ነው። በተለይ አሁን በዚህ ሰዓት በጣም ብዙ ተስፋ የሚሞቀጥ ነገር ይታያልና ቅድም እንዳለው የሱሳይዳል ነገር ካለ ብዙ ጊዜ ራስን ለመግደል ወይም ራስን ለማጥፋት የሚፈልጉ ሰዎች ምልክት ያሳያሉ እና ኢግኖር አናድርግ ያንን ምልክት ወይ ለጓደኞቻቸው የቻው ደናዋይ ነገር ይናገራሉ ወይ ለቤተሰብ ሰለቸኝ ህይወት ምናምን የማለት ነገር ይናገራሉ ምልክት ያሳያሉ ብቻና ያ ምልክት በሚታይበት ጊዜ እርዳታ መፈለግ መደወል ወዲያውኑ እኛም አለን አሰስ እናደርጋለን አትሊስት ሄደን ያነሰውና ኢግኖር አናድርገው ነው ዋናው ትልቁ ነገር የምለው ሌላ እሺ እንግዲህ ዋናው like Alpha and Tizib said we shouldn't be ashamed of it, we should treat it like any other illnesses and መሸማቀቅ ማፈር አይገባኝም ብሎ ራስን አላደለ በልጅም ሆነ በዘመድ ሲመጣ የመቆጨት ከየት መጣ ዝምበሉ አትናገሩ ከማለት እንድንወጣ ነውና ይሄንን በእኛም በኩል በኢትዮጵያን ኮሚኒቲ ሎስ አንጀለስን በኩል ሆነ በአፍሪካን ኮሊሽን በኩል ምናስገነዝበው ይሆናል። ሰናይት ወዳንቺ ልምጣና የመጨረሻ ሐሳብ ካለሽ ልትነግሪኝ የምትፈልጊው ያልካቨር ያላረግነውና ሌላ ደግሞ የአፍሪካን ኮሊሽን አድራሻም ካላችሁ አድራሻውን በኋላም ፖስት እናደርጋለን ግን ቁጥሩንም አድራሻውን ብትነግሪን እና በዚህ ብንሰናበት አንቺን ጋብዛለሁ ሰናይት። እሺ መቼም እኔ በዚህ አጋጣሚ እውነቴን ነው ማራለ ደስተኛ ነኝ ዛሬ ይሄ እንዳልኩ እቺ ሰፈራችን ቤታችን ነች ምንነጋገርባት እና ጥሪ ነው እኔም አሁን ችግር ሰማለው ሌሎችም ከዚህ በፊት ያሉ ወንድሞቻችን በዚህም ስራ ያሉ በሌሎችም ሲዋዩ ግን ምን እናድርግ ነው መዋያቱ ጥሩ ሆኖ ምንድነው ምናረገው መፍትሄው ምንድነው እንዝመትበት ነው ምለውና እኛም በመግነችለው በእውነቱ እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን ብዙ እየሰራን ነው ከብዙ አቋሞች ጋር ከመንግስት ከካውንቲንግ ከስቴቲንግ ጋር የምንሰራው ስራ አለ። ይሄ ማለት ኦርጋናይዜሽኑ ብቻውን ስሙን ይዞ መጓዝ አይደለም ለህዝብና ለኮሚኒቲ ነው የምንሰራውና ያ ኮሚኒቲ ማን ነው ምንድነው ችግሩ እና እንደ ተቋም
ሁሉንም ማድረስ ሊከብደን ይችላል ያደናቀም ማለት ነው እዚህ ኮሚኒቲ ግን እንደናንተ አይነት ኮሚኒቲ መሪ ሆነ በእናንተ ተደራጅቶ ያለ እኛም አባል እንዳልኩ በኢትዮጵያነት እኔም አባል ነኝ በዛ በኩል መስራው መስራት አለብኝ ለምን አንድ ላይ አድርገን ምንድነው መፍትሄ ምክንያቱም አንድ ነገር ልንገር በዚህ በትንሽ ጊዜ ባየሁት ስራ ራሳችን ካልጮህንና ስለማንነታችን ምን እንደምንፈልግ ካልተናገርን እንደ ታክሲ ከፋይ እንደማንኛውም ማንም መጥቶ የትናችሁ ይላል እኛ እንኳን በብዛት በቁጥርም ያሉትም እንደኛው እኩል እየታገሉ ነው እና ደግነቱ ጥሩ ማህበረሰባችንን ለመስማት ለመርዳት ተነሳስተናል በሁላችንም ደረጃ በመንችለው አቅም እኛም እንኳን የዚህ ያለው በሽታ እርዳታ እንሰጣለን ስንል ሁሉንም እንችላለን ማለታችን አይደለም ይሄ ጠለቅ ያለ ስራ ነው ከባድም ነው በእውነት አንድ ሰው እንኳን ለመርዳት ግን የምንችለውን እስካደረግን ድረስ የሰጠውን ከሰጥ ምንድነው ፈሪ አይባል የሚባል ነገር እስከምንችለው እስካደረግን ድረስ ኃላፊነታችን ነው ይሄ ለተቋምም ለግለሰብም እንደ ኢትዮጵያዊነት የሚሰጠው መልእክት ነውና በአሁኑ ሰዓት በተለይ ኮቪድ ራሴን ችዬ ነፍሴ አውጭን ሆኗል survivors the fittest እና ትንሽ ጆሮአችን ሌላው ቢቀር መስማት መቻል አለብን የሌሎችን ችግር ነው ወደሚመለከተው ለማድረግ ነው ሌላ ልገልጸው የምፈልገው አጋጣሚ በፊት እንደጀመርኩት ከመጀመሪያው እንደገለጽኩላችሁ ፕሮግራሞች አሉ የሜንታል ሄልዝ አለ አልፋ አንዱ ጎበዝ ከወጣቶች ጋር በጣም የሚወደድ ኢንሻን ነው ሌሎችም አሉን ኬዝ ማኔጀር አለን ኢሚግሬሽን አተርኒዎች አሉ ኮንሰልት ያደርጋሉ ብዙዎቹ ተጠቅመውበታል ሰላም is part of it ሌላው አሁን በኮቪድ ጊዜ ያለን ፕሮጀክት አለ ምንድነው በዚህ በኮቪድ የተረ ምንድነው አዛውንቶችን ይሁኑ ሌላም ደግሞ ችግረኛ በሽተኞች ገንዘብም የምንሰጠው ማለት አሁን ለትራንስፖርቴሽን ለቤት ኪራይ ስታክ ያደረገ ምግብ ችግር ያለበት መርዳት እንችላለን ምክንያቱም እንዳልኩት አንድ ነገር ስንጀምር ለዚህ እናረጋለን ብለን ለሁሉም አፍሪካ ኮሚኒቲ ነው ግን እንደ ኢትዮጵያዊነቴም ወደ እናንተ ማስተላልፈው ይሄን ነውና ቀጥታ ቁጥር አለን ካልቻላችሁ ኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ሴንተር እንደዚህ ያለው ችግር እንደዚህ አለና እንዴት እናድርገው ይሄን ነገር እንዴት ነው የምንረዳው ያለ ባካችሁ ለናስ ብታስረዳኝ ብዙ ሪሶርስ አለ ሊንክ እናደርጋለን አንድ ላይ ሆነን ጥንካሬ ይኖረናል ፕሮግራሞችን እናመጣለን እና ይሄ የኮቪድ ኬዝ ማኔጅመንት አለ ለምሳሌ ብዙዎቹ ሰላም ለዚህ በጣም ኤክስፐርት ነች ሰላም እየተሰማናለች ሶሻል ሰርቪስ ዲፒኤስኤስ አለ ማለት ይሄ ምንድነው የሚለው የምግብ የሜዲካል ኢሹ ምናምን ሲኖር እሱን እናደርጋለን ኤስኤስአይ ማመልከች ሲቲዝንሺፕ ማድረግ ይሄ ሁሉ ሰርቪስ እንሰጣለን በተለይ በዚህ ኮድ የሚመለከት ወንድሜ ሽፈራው ደነቀት ማለት ደውሎ ምን ይሻላል ላይ ነበር አንዱ ስቲግማ በአሁኑ ሰዓት ያለው ደግሞ የሚያወዛግበው ይሄን ክትባት መውሰድ አለብን የለብንም የሚለው ነው ሌላው ደግሞ ችግር ያለብን እሱንም ለማስረዳት ከዲፓርትመንት ኦፍ ፐብሊክ ሄልዝ ላይ ተነጋግረን I hope በዚህ በቅርቡ አምጥተን እንድንማር እና ምንድነው from scientific perspective እንደገና ደግሞ ጥቅምና ጉዳቱ የሚለውን ሰው ለማስረዳትና እንዴትስ ነው ይሄ ክትባት ወደ እኛ ኮሚኒቲ ቶሎ መምጣት የሚችለው የሚለው ነገሩ እንሰራለን እንደዚህ አይነት ኢንፎርሜሽኖች ወደፊት እንጠራለን እንጋብዛለን በተለይ በየቦታው የሚመጡ አንዳንድ ችግሮች አሉ እንዳልኩት አብረን መስራት አለብን ችግሮቹ እየሰፉ ሲመጡ መፍትሄዎችን መነጋገር መቻል አለብን ብዬ በእውነት አምናለሁ ይሄ መጀመሪያው አይደለም ይቀጥላል በዚህ አጋጣሚ በዚህ ስራ የምትተዳደሩ ሌላውን ህብረተሰብ ምሰሩ ይሄ ጥሪ ነው አብራችሁ ከኛ ጋር እንድትሰሩ እንጠራለን እኛ የምንችለውን እንሞክራለን ነው መደመደበው በዚህ ቁጥሩ info@africancoalition.org is the information info@africancoalition is one word .org ቁጥራችን 213-909-0985 ነው 800 ነምበር አለ ሌላ ግን እሱን ደግሞ ዮናስ እንልከለህና
ሌላም የተቋሞችን የሄልዝ ክራይሲስ ኢንተርቬንሽን suicide prevention DPSS DCFS all ሁሉንም አዘጋጅተን እንልክልሃለን አንተ ዌብሳይት ላይ ታደርገዋለህ እንዲጠቀሙበት ሰዎች ይሄን ነው ማድረግ ያለብን ብዙ በማህበረሰብ ያሉ ተቋማት ክርስቲያንም እና መስጊዶችን ጭምር አብረን መስራት እንዳለብን ነው የምናምነውና በሱ ነው ብለን ነው መርዳት የምንችለው በዚህ ጊዜ እና ስለዚህ አጋጣሚ እግዚአብሔር ያክብርልን እግዚአብሔር ይስጥልን በቋንቋችን መተን ለማገልገል መዘጋጀታችን ስንገልጽ በጣም በመኩራት ነው በእውነቱ ምናርገው ይሄን እናመሰግናለን እሺ እኛም በጣም ነው እናመሰግናችሁ አልፋ and Sanai Tzibt we thank you from the bottom of our heart to express this it's a heavy subject but then for you to be open and discuss about this it's an amazing journey so we'll continue to work together with African Coalition and I wish you a very pleasant evening and thank you for all the information that you have given us and we'll keep in touch thank you and good night all እንግዲህ ሁላችሁም በሰላም ለሚቀጥለው ፕሮግራም ያገናኘን በኢሲኤልኤ በኩል የሚያስፈልገው ነገር እናረጋለን በሰላም ሰንብቱ ደና ሁኑ ላለው thank you very much thank you all right